Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Zebrani w dnia połowie, by głosić chwałę Boga, wyznajmy naszą wiarę i prośmy Go pokornie. Bo choć w wieczności mieszka, do Niego czas należy i bliski jest każdemu, kto spełnia Jego wolę. Niech On rozjaśni rozum, zapali miłość w sercu, bo Jemu chcemy służyć przez pracę i modlitwę. Wielbimy Ciebie, Boże, jedyny w Trójcy Świętej. Niech słońce Twojej łaski oświeca naszą drogę. Amen. Obfity pokój dla miłujących Twoje prawo, Panie. Możni prześladują mnie bez powodu, moje zaś serce lęk czuje przed Twymi słowami. Radują mnie Twoje słowa, jak tego, który zdobył łup wielki. Nienawidzę kłamstwa i nim się brzydzę, a prawo Twoje miłuję. 7 razy na dzień Cię wysławiam z powodu sprawiedliwych Twych wyroków. Obfity pokój dla miłujących Twoje prawo i nigdy się nie potkną. Czekam, Panie, na Twoją pomoc i spełniam Twe przykazania. Moja dusza strzeże Twych napomnień i bardzo je miłuję. Przestrzegam Twoich postanowień i napomnień, bo wszystkie moje drogi są przed Tobą. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Obfity pokój dla miłujących Twoje prawo, Panie. Wszyscy wierzący mieli jedno serce i jedną duszę. O, jak dobrze i miło, gdy bracia mieszkają razem. Jest to jak wyborny olejek na głowie, który spływa na brodę Aarona, na skraj jego szaty. To jak rosa Hermonu, który opada na górę Syjon, bo tam udziela Pan błogosławieństwa i życia na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wszyscy wierzący mieli jedno serce i jedną duszę. Od rąk grzesznika ustrzeż mnie, Panie, potężny mój Wybawicielu. Wybaw mnie, Panie, od złego człowieka. Strzeż mnie od gwałtownika, od tych, którzy w sercu knują złe zamiary. Każdego dnia wzniecają spory. Jak węże ostrzą swe języki. Jad żmijowy mają pod wargami. Od rąk grzesznika ustrzeż mnie, Panie. Zachowaj mnie od gwałtownika, od tych, którzy z nóg chcą mnie zwalić. Pyszni na mnie sidło zastawiają w ukryciu. Złoczyńcy rozciągają powrozy. Ustawiają na mojej drodze pułapki. Mówię do Pana: jesteś moim Bogiem. Usłysz, Panie, mój głos błagalny. Panie, mój Boże, potężna moja pomocy. Osłaniasz w dniu walki moją głowę. Nie spełniaj, Panie, pragnień niegodziwca. Nie sprzyjaj jego zamiarom. Wiem, że Pan oddaje sprawiedliwość ubogiemu, a biednemu słuszność przyznaje. Tylko sprawiedliwi będą sławić Twe imię. Prawi będą mieszkać przed Twoim obliczem. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Od rąk grzesznika
ustrzeż mnie, Panie, potężny mój Wybawicielu. Po tym poznaliśmy miłość, że On oddał za nas życie swoje. My także winniśmy oddać życie za braci. Dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki. Módlmy się, Panie Jezu Chryste. Cały świat zaległy ciemności, gdy w południe, jako niewinny baranek, pozwoliłeś się przybić do krzyża za nasze grzechy. Udzielaj nam zawsze tego światła, które wskazuje drogę do życia wiecznego, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki.